Ya Allah, lo bawa kampung halus-halus banget. Bang, bang, bang. Ustad Maulana. Iya. Jamaah. Sah. Iya. Nah, gua demen nih. Wah, bener. Sah. Iya. Wah. Salah, bang. Sah. Iya. Sah. Iya. Ya, oh, Allah, Allah. Cakep, cakep, cakep. Gua udah Bang, kemarin pas sebelum abang kebakaran dia doang yang selamat. Iya. Sakti. Sakti dia, bang. Yo. Ada lagi, Bang? Kagak ada, Bang. Nih, itu anak buah tuan muda itu, Bang, gua bilang adiknya ada sini. Jadi lu mau lihat anak sini. Mana coba? Nih, lu lihat, gua lepasin dulu. Bang, nih, bang. Lepasin dulu, bang. Nah, nih gua lepasin.